printemps. Serait-ce déjà l'heure où les troncs et les graines, où la terre en travail, les bourgeons entr'ouverts, annoncent le réveil des forces souterraines et la création d'un nouvel univers? Naisse-toi, précurseur des ciels doux et bleuâtres, toi qui verses l'arôme et les chastes émois, qui ramène au champ les troupeaux et les pâtres, et remplit de rumeurs le silence des bois. Comme autrefois sur un signe du divin maître, les éléments vont s'apaiser à ton appel. Les yeux vont se rouvrir, les infirmes renaître, les affligés s'éprendre à ton charme annuel. Tout un monde invisible, attendant ta venue, des entrailles du sol et du fond du sommeil, va surgir, soulevé d'une fièvre inconnue, parle encore du tombeau, frissonnant au soleil. Les tarés, couronner le front des jeunes filles, prime vert, pervenche, aubépine, jasmin. Et vous que par brassée on moissonne, jonquille, première fleur des bois, parsemer nos chemins. Que la joie en nos champs éclate et l'espérance. Arrière, souvenir, spectre du jour mauvais. Voici le renouveau, le printemps qui s'avance, messager de la paix. Présages trompeurs, promesses illusoires, pronostics mensongers déchiffrés dans les cieux, de la clarté sur l'ombre inutile victoire, et d'une paix pascale espoir fallacieux. Tandis que s'accomplit le fécondant mystère, que l'autel est paré de lys et de lilas, pour la communion du ciel avec la terre, sonne le branle-bas. C'est le moment choisi pour entrer dans la lice. Il faut que le soleil brille sur l'horizon, que nature vierge, aux combattants propices, étende sous leurs pas des tapis de gazon. La brise qui se lève est molle et parfumée. C'est l'heure qu'on attend pour cingler dans les airs et pour lancer la foudre à travers le fumée. La foudre les éclaire. Si la futaie altière épaissit son feuillage, c'est pour mieux camoufler l'artilleur et son train. Si la plaine nous le soc à creuser son sillage, où déjà recommence à fermenter le grain, s'étale, nourricière, avec sa grâce accrue, c'est pour mieux se prêter des travaux sanglants, et pour que la mitraille, et non plus la charrue, lui laboure les flancs. Et la jeunesse, espoir, orgueil de notre race, si dans ses veines bat un sang pur, généreux, si Dieu lui conféra l'onction et la grâce, qui fait l'âme des saints et la vertu des preux, serait-ce que la vie aussi lui fut donnée, pour être en holocauste offerte à la douleur, pour être par le fer et le feu moissonné, au matin, dans sa fleur. Ainsi tour à tour l'homme espère et désespère. Ignore-t-il ce dont le maître nous instruit, que le grain de froment, s'il ne meurt dans la terre, reste seul, et s'il meurt, qu'il portera du fruit. Salut, sang des martyrs, héroïque semence, de ferveur filiale et d'amour fraternel. Qu'importe une fin prompte à ceux pour qui commence un printemps éternel.